Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak kakak kakak. Dasar pal besi. Selamat menikmati. Mang, gua udah ganteng belum, Mang? Lu mameng, mau dandan gimana juga, tetep aja jelek. Wah! Parah lu, Up. Bener juga sih, kakak kakak. Sirik itu Mang Kauk, takut kalah ganteng sama gua. Hihi. Wer, kira-kira gua perlu didananin nggak kayak? Mata lu, emang lu nganten sunat, didandanin. Ya lu doang lah yang didandanin jadi nganten. Kali gitu, dipoles juga dikit. Sini gue poles, pakai dempul muka lu, biar halus. Kak, kak, kak. Udah ya buruan, lama-lama banget lu, kayak wadon. Bos Joni udah nungguin ono di KUA. Udah lu jalan duluan sono, gue pakai motor sama toing. Duluan juga gua ntar nyampenya. Kagak mau modar apa lu? Gua udah nungguin. Orang ngomong kayak dari tadi. Dah. Orang kalau bibirnya gede juga ngeselin Den. Kak, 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 kak. Udah biarin Den, Lai. Udah ya jalan. Ayo dah. Saya terima nikah dan kawinnya Munaro binti Sabeni dengan seperangkat alat sholat dibayar tunai. Gimana? Sah? Sah. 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 Alhamdulillah punya bini juga akhirnya. Sikan lama hidup menduda. Mulai sekarang panggil Bang Joni ayah ya. Kagak, malu. Ing, masa sama ayah manggilnya abang? Ayah lah, kalau kagak baba. Kak, kak, kak. Panggil aja Dedi, kalau kagak pater. Hihi. Mang, Mang, ada orang mencurigakan, Mang, mau ngambil motor lu, no, Mang. Yang bener lu, Kem. Ayo, Wer, paranin. Wah, mau maling motor gue lu ya? Kagak, kagak, Mang. Saya bukan pakir, Mang, bukan mahing. Pakir mahing? Apaan sih? Nama lu mahing maksudnya? Saya bukan pakir, Mang, bukan mahing. Nama saya Pihman, Mang, bukan mahing. Oh, tukang parkir maksudnya? Nah itu. Nih, kunci Mamang nih, ketinggalan. Oh iya, gue lupa nyabut kunci gue. Lo bagaimana, Kem? Lah, kok saya yang disalahin, Mang? Saya kan cuma waspada doang, Mang. Curiga boleh dong. Curiga boleh, Kem. Tapi jangan langsung ditebak. Untung belum gue pukul. Maaf ya, Bang. Iya, Mang. Mang, sama-sama, Mang. Woi, udah yuk balik. Ing, Nya kan udah jadi istri sah ayah Joni nih. Nah, Nya mau diajak tinggal di rumahnya. Kira-kira lu mau ngikut kagak? Kagaknya ah, Toing di sini aja. Emang apa tong lu kagak mau? Toing udah betah di sini Nya, sama teman-teman Toing dari kecil. Soalnya di sini tempat Toing main dari kecil sampai gede Nya. Lah, di sana juga lu masih bisa main, Ing. Ntar ayah bikinin kolam renang dah, biar lu bisa gupak sama teman-teman lu. Ah, kagak resep gak gupak di kolam renang. Resepan di kali enak, ngambang bareng tokai sama teman-teman. Ya udah kalau emang itu pilihan lu, yang penting kalau ada apa-apa ngomong sama Nya. Telepon Nya kalau butuh apa-apa ya. Iya Tong, ngomong juga sama Baba kalau butuh apa-apa. Gua kan baba lu juga sekarang. Pokoknya kalau butuh duit langsung Baba transfer, nggak pakai lama. Tapi ingat, jangan sampai lu salah jalan, Ing. Walaupun nggak jauh, Nya kagak bakalan ridho kalau sampai lu kayak dulu lagi. Iya Nya, tenang aja. Toing udah janji sama diri Toing sendiri. Bagus dah kalau begitu. Yaudah Nya mau ngerapiin barang-barangnya dulu ya. Mendingan lu ngikut kerja sama Baba, Ing. Gampang itu mah, Baba. Toing mau berjuang dulu, pengen ngerasain duit dari keringet sendiri. Ya udah kalau mau lu begitu. Tapi ingat kalau ada apa-apa telepon Baba, oke? Oke siap. Yaudah, gua mau buat duitnya lu dulu, beres-beres bareng. Iya, Mbak. Kalau nya bahagia, gue juga bahagia. Mudah-mudahan aja Baba Joni lelaki yang tepat buat nya. Pok, kopi pok. Berapa? Kalau satu, malas gua ngelayaninnya ah. Ngeremehin kita dia, Mang. Ini apaan pok? Lah, iya itu, merah semua. Udah buruan, mau pesen apa aja lo? Kopi butek, Pok. Rokok mil sama bakwan jengkol, Pok. Loh, kopi apaan bos kauk? Kopi ngeres sama rokok samsu pok. Gorengannya campurin aja dah sama cimeng. Oke, siap. Baru diunjukin duit merah aja udah ijo lu pok mata lu. Mana kalau duit sekoper, matanya jereng kali ya meng. Wah, Namanya juga bencong, Mang. Apa lu kata? Kue pancong, Pok. Gua kagak jualan kue pancong. Kali jualan. Nih, rokok lu meng. Nih, rokok lu uk. Bakwan jengkolnya gua goreng dulu ya. Sekalian gua nyeduhin kopi buat lu. Ya udah buruan pok. Pala gua udah rada migrain ini pok. Belum ngopi dari pagi. Mang, ntar malam kita ada jadwal nyanyi kagak, Mang? Kagak ada sih, soalnya belum ada kabar dari Bang Boy Meng. Katanya mau dikontrak kita, kok belum ada kabar ya? Astagfirullah Meng, gue lupa kalau kita ada manggung sore ini Meng di acara komunitas. Tadi pagi Bang Boy WA gua Meng. Wah, parah lu Mang, untung lu inget. Udah, rapi-rapi. Berangkuy. Ampun seribu ampun, gua sama kau kebiasaan banget, asal mesen aja kagak pernah sampai gua kelar. Udah hilang aja kayak medih. Pokoknya gua catat di bon utang. Kalau besok kagak bayar, gua denda 50.000. Kalau besokannya belum dibayar juga, gua denda terus sampai 1 miliar. Sial diangkalan bener, tompel sepat. Lah, ngapa ini? Bos nelpon. Dan kalau kasih syuting sekarang di daerah Cibubur, nanti gua serok lokasinya. Oke siap bosku. Apa katanya, Den? Akhirnya ada job juga, Lai. Kita disuruh ke Cibubur sekarang, Lai, syuting. Cibubur luas, Meden. Di mananya? Ini di Sherlock nih, sama bos. Ayo rapi-rapi, Lai. Pokemon, Den. Yolanda. Terima kasih abang-abang, encang-encingnya babe yang udah ngundang kita di acara ini. Semoga komunitasnya sukses terus dan jaya selalu. Kocak bre vokalisnya, udah gitu unik lagi suaranya. Gue izin posting ya di IG gua sama TikTok gua. Iya bre, posting aja nggak apa-apa. Aji mumpung belum tenar bre. Soalnya kalau udah tenar rada susah deketinnya bre. Sang artis gitu. Bener bre, ya udah gue posting ya. Buset deli, tangan gue pegel nih ngelainin orang di somai. Kagak ngaso-ngaso. Sabar Mang, yang penting capek kita terbayar lunas Mang, sama hasilnya. Asli gacor nih almarhum bebe lu resepnya. Resepnya sih sama aja Mang padahal. Tapi rezekinya emang lagi dikasih sama Allah. Iya juga ya. Jangan dihabisin semua li, sisain buat gue dikit. Dari tadi gue pengen buat makan somai lu, kagak kesampean. Ya Mang, udah habis Mang. Tuh lihat sampai kosong langsungnya. Yah dialah, dia kesurupan dia ini gue kalau begini kagak makan somai lu. Iyalah, beli di depan Mang, ada Kang somai. Nama boleh sama li, tapi rasanya beda. Bang, kalau bisa rangkul aja bang. Jangan ragu, anggap aja bini lu. Buset deh, rezeki nomplok amat ini ya. Kagak mengapa emang Neng? Enggak lah bang, kita profesional aja. Lah, terus gua ngapain Dun? Sin lu nanti bang di sekian kedua sama Yayu. Yayu yang mana Dun? No, yang lagi duduk orangnya no. Oh no, yang rambutnya dikuncir ya? Iya bang, dia nanti jadi bini lu juga. Jadi ceritanya lu tuh tetanggaan sama Bang Golden, tapi nggak akur. Lu udah baca kan skenario-nya? Udah Dun, cakep amat ya kalau bentukannya model. Jadi pengen hilap gua. Iya Lai, jadi pengen tukar tambah bini gua. Kakak. Jangan medet. Kalau bisa jangan ditukar tambah, tapi nambah biar punya dua. Kakak. Ide bagus itu Lai. Kakak.